Nyob zoo rau tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no yog lub 11 hlis ntuj vas thib 24, yog hnub Wednesday os. Ces kuv tus txiv wb yuav pais rau nram tab laj Tshav Puam uas nyob ze ze rau nram Grove nram nkoj na. Ces wb yuav mus saib seb Hmoob muag dab tsi, yuav mus yuav khaub ncaws los mus noj peb caug na. Yuav mus noj peb caug rau Fresno. Vim rau qhov ib xyoo ntuj zeeg los txog ib zaug lawm xwb, xyoo no yog thawj thawj xyoo uas Hmoob Amelikas yuav rov qab noj peb caug nyob rau Fresno yom. Ces thiaj xav hais tias mus saib seb, mus tab laj mus saib seb lawv puas muaj khaub ncaws zoo, es yuav coj los mus hnav na. Yog li ntawd thov nej sawv daws sib cog soj qab saib seb wb yuav mus yuav tau cov khaub ncaws zoo li cas na. No no heev li yom, lub caij no yog lub 11 hlis ntuj lawm, nyob rau teb chaws Amelikas no mas no tshaj plaws li. Thaum lub caij sov mas kuj sov sov kawg thiab, thaum no ces no no heev, yeej yog hais tias hnav tsho tim no xwb thiaj li tawm tau na. Lub ntuj ua li lawv hais, nws lam tshav ntuj li no xwb, tab sis mas no kawg nkaus li os. Pais lawm na, pais rau nram flea market tab laj Tshav Puam uas nyob ze ze rau nram Elk Grove, pais nram nkoj na. Pais saib seb lawv yuav muag khaub ncaws zoo li cas, mus yuav khaub ncaws los hnav mus noj peb caug na. Hnub no wb tuaj mus Tshav Puam na, tuaj mus Tshav Puam nyob rau nram nkoj, nyob ze rau nram qab Elk Grove. Pais tab laj Tshav Puam. Tuaj txog lub tab laj Tshav Puam flea market nyob rau nram nkoj lawm na. Koj mus dab tsi os? Txiv Seej, txiv Seej, no. Hnub no no tsis tshua muaj neeg tuaj. Koj yog Hmoob a? Koj nyiam zoo koj tiag tiag li. Ub, koj puas nyiam cev no? Cev no haib os, koj puas nyiam? Koj nyiam cev no rau koj. Koj puas nyiam? Koj puas nyiam? Saib, koj puas nyiam? Cev no haib yom. Ces me nyuam tub no los haib kawg thiab os. Yog los muaj cev loj loj rau ces me nyuam tub no haib os. Saib tso kuv haib puas muaj lub koj nyiam. Ob lub tub saud ne, saud na. Koj nyiam zoo kawg, koj nyiam txiv neej os. Cov saum no ib ce pes tsawg na? Nrog lub ris tib si los? Ok. Ho lub tsho ua paj ntaub tim no na, lub tim no pes tsawg? Lub nrog paj ntaub tim no na. Ces ua paj ntaub no. Zoo kawg yom. Ho ces niag dai dai nyiaj ntawm no ne pes tsawg? Haib kawg nkaus li. Tus yawg thaub no, nws seb nws mus yuav dab tsi lawm. Koj mus yuav dab tsi na? Txiv Seej. Nws tuaj mus nrhiav khoom no, nrhiav tsis laib khoom li, tsis muaj yam nws nyiam li os. Neeg coob kawg na. Nws yuav ib rab ka xus, rab ka xus, yuav ka xus mus tua dab tsi? Koj yuav ka xus mus tua dab tsi os? Yuav rab ka xus no mus tua noog lawm. Xyov nyob teb chaws Amelikas no siv ka xus tua puas laib noog a, tua puas tau noog noj ne? Nws nyiam ka xus kawg os. Thaum koj twb laib ib rab sav los? Twb tau ib, yog tua nas tua noog cas nws ho nyiam thiab. Peb cov Hmoob tsawg tsawg xwb na, peb cov Hmoob muag khoom khaub ncaws nyob rau ntawm tab laj Tshav Puam. Koj market no tsawg tsawg xwb na, tsis muaj coob li os. Feem ntau ces yog lwm haiv neeg lawv thiaj muag xwb, ho peb cov Hmoob ces lawv muag tsawg tsawg, tsawg tsawg yim thiaj li muaj xwb na. Lawv muag tej tshuaj. Kuv yuav tuaj nrhiav ib lub kaus mom mus phim kuv cev khaub ncaws Hmoob uas yawg phauj Nom Hwm muab rau pub rau kuv ntawd na. Tab sis cas tsis muaj ib lub kaus mom es phim kuv cev khaub ncaws Hmoob li na. Ntshe yuav kawg txog 30 es mam li nrhiav los mus phim xwb thiaj li tau lauj. Tuaj mus tab laj Tshav Puam na, tab laj Tshav Puam. Tsis hnub no, lub caij no na yom, no no lawm na, yog lub 11 hlis lawm ces tsis tshua muaj leej twg nyiam tuaj mus tab laj Tshav Puam lawm na, vim rau qhov hais tias no no na. Ho thaum lub caij summer los yog thaum lub caij ntuj sov na, peb tuaj mas neeg coob tas mas xwb os. Ti li ti mas twb tsis tau chaw tig cev tag nrho li na. Tab sis zoo qhov hais tias lub caij no ces nws no no lawm ces lawv ntshai tawm tuaj lawm vim tias no no ces lawv yuav nkaum hauv tsev twj ywm xwb, ces lawv tsis tshua tuaj Tshav Puam lawm na, ces twb tsis tshua muaj neeg coob. Kuv mas nyiam kom tsis muaj neeg tuaj coob coob li no es kuv thiaj li tau, thiaj li tsis nim no laj laj tig cev yom. Tseem yuav tsis tau tau laib dab tsi, nyuam qhuav yuav laib lub tshuaj, tshuaj pleev plws, tshuaj txhuam kauv es kom kauv los zoo zoo xwb na. Tseem yuav tsis tau laib dab tsi hlo li os. Thiab kuv tuaj yuav ib co tshuaj, ib co tshuaj zoo rwg na yom. Tshuaj zoo rwg, rau qhov kuv mob ib lub rwg me me aiv rau kuv sab qhov muag no hauv qab no na, ces kuv yuav tau yuav mus noj es seb puas zoo na. Mus ntawm qhov uas nim no muag khaub ncaws tsis muaj, dab tsi xav yuav ces los ntawm qhov aisle es lawv muag fruit, muag txiv hmab txiv ntoo na. Lawv muag txiv hmab txiv ntoo ntau tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws li. Mango, txiv maj muab na, seb nws yuav mus yuav dab tsi os. Txiv maj muab, kab tsib thiab txiv tsawb. Koj yuav dab tsi? Koj yuav txiv cuab thoj los? Yuav ces yuav xwb mas, twb tsis nyiam noj. Kuv tsis nyiam noj txiv cuab thoj, yog koj nyiam ces yuav xwb mas. Txiv cuab thoj tsis qab ntxiag xwb. Yuav qhov koj mas, yuav coj mus noj sab qab li cas? 3 dollar, 3 dollar. Tsis qab ntxiag xwb cov txiv cuab thoj no na yom. Tab sis ib co nej mas tsis tsis qab, tab sis koj coj los noj mas tsis tsis qab li. Tsis qab tiag tiag txiv cuab thoj no. Tab sis xyov kuv tsis paub tias ua cas kuv tsis nyiam cov niag txiv cuab thoj na. Yuav ho koj coj mus noj seb puas qab mas. Cov koj txawv los, cov koj txawv cov nyob hauv lub nim no teb yom. Saib seb sim seb yog twg cov qab mas yog li na. Yuav peb lub rau koj noj xwb, kuv twb tsis xiam. Kuv tsis nyiam noj txiv cuab thoj, rau qhov nws muaj muaj noob na, ces cov niag noob ntawd daig kom hniav. Tsib, tsib, orange. Koj puas yuav ib co orange no na, txiv maj kiab na. Thov koj puas tsawg na, peb lub tom qab na. Ib thaum los. Hais tsev lawm na, yuav tau, yuav tsis laib dab tsi li, yuav laib ib co txiv maj kiab thiab txiv cuab thoj, ib lub tshuaj thiab ib co tshuaj mob rwg rau ntxhais nkauj Hmoob Vwj xwb. Ces mus tsev lawm na, ntxhais nkauj Hmoob Vwj ces yog kom mob rwg los yog ntxhais nkauj Hmoob Vwj lawm thiaj mob rwg. Wb mus tsev xwb yom. Ces wb yuav mus noj, wb tsis tshaj plaj ces wb tsis xav noj zaub mov ntawm no ces wb mam mus noj tom laj, ces wb mam li pais noj fawm los yog mus noj dab tsi. Yuav tsis tau dab tsi li, yuav tsis laib khaub ncaws Hmoob rau qhov nws tsis nyiam na yom. Ces wb yuav txiv hmab txiv ntoo los mus noj xwb na. Sim no wb yuav los mus tsev. Wb tseem nrhiav lub nkej uas yuav tawm los mus txog ntawm wb lub lus pais na, vim tias muaj ntau lub nkej dhau mus ces ua rau wb xiam hlwb tag ces wb tsis paub hais tias nyob rau qhov twg yom, ces wb pheej tseem nrhiav lub nkej tawm tas zog. Yuav tsis laib dab tsi, tab sis yuav tau txiv hmab txiv ntoo xwb os. Ok, wb los mus tsev lawm na. Sab luaj yuav tsis tau khoom dab tsi li, rau qhov hais tias tsis muaj yam yus nyiam na yom, ces nws thiaj yuav tsis tau. Txawm li cas los lub hom phiaj wb tuaj rau tab laj Tshav Puam los yog flea market nyob rau Nram Nkoj, qhov tseem ceeb yog wb tuaj yuav tshuaj xwb na. Vim hais tias nyob rau hauv tej tab laj ces tsis muaj cov tshuaj kuv xav tau yom, ces wb thiaj li tuaj mus yuav tshuaj, tuaj yuav tshuaj zoo rwg rau cov ntxhais nkauj Hmoob Vwj na. Coj mus noj seb puas zoo na. Kuv ntseeg tau hais tias yuav tsum zoo xwb yom, rau qhov txoj kev mob rwj no thawj zaug kuv mob thiab xwb tiag. Kuv loj hlob li no kuv tsis tau mob ib lub rwj rau qhov twg kiag tab sis cas zaum no cia li mob lub me me ais rau qhov kuv sab qhov muag na yom. Ces no lawv hais tias tus tshuaj ntawd zoo zoo heev no na ces kuv thiaj li tuaj mus yuav noj. Ntseeg tau lawm hais tias yuav pab tau thiab na. Ces ib me pliag no saib saib plab los tuaj ncig ib hnub no ces saib plab ces yuav pais noj fawm tom lab, yog tsis noj fawm los mam li mus noj npas fes na. Es nrog wb ib khub niam txiv pais thiab seb wb yuav mus noj lub lab npas fes twg thiab seb ho yuav qab npaum li cas na. Es ib pliag mam li rov qab thaij dua rau nej saib os tsoom sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no cua tuaj los cum ntxiag, tshav ntuj kawg, tab sis no heev li os. No no kawg li yog koj tsim na, tsho loj mas kuj yeej tsis xav tawm li na. Vim kuv yog ib tug neeg kuv hev tsis tau no yom, hev tsis tau no li os. Laus zuj zus lawm ces yus cov rooj ntshai tsis zoo na, ces thiaj li hev tsis tau no na. Es ua li ntawd sib ntsib dua ib pliag mam li rov qab thaij dua rau nej.